Pasundan tanayon at kuratsa sa naton mahusay nga mayora, Honorable Fao Batula, papadisan si Guapo nga ato manlat bisita, Mr. Jason Cabaco. Kuratsa! Ang request ko na ni Mayor, mahinay lang, kay agam paman. Ano, hinahinayon lang ko ni Mayor ini. Thank you so much.
Wow! Salamat sa nato mahusay nga mayora, Honorable Fatula, and Mr. Jason Cabaco.